Birjuna mahaki asibu nupibu konduna thamoi sokna kaplamme. Kari mathau kaubagi mama nahakna pikliba namu masibu hundoktuna satliba. Yengo wakal tadriba ningthada leiriba imombu aina karam nahuk nakongani. Nahak haugatlo mama. Namomna tengthariba sibu tadabaro. Mapok asimagi isana palem kauba phanglaroito. Haugatlo nahak haugatlo. Birjuna thawa yaudraba mahaki nupibu masa nomduna angaubagum law khonglamme. Nakalda pikliba angang nawa aduna wanthaba makai kaplamme. Mahaki maral karino miyoiba amabu asuk nungsi haitana hatpiriba. He singu ibungo lining thau nanaibu masigumba sera pipiriba karigino. Nahakna pamlabadi naungna setna khainaraba ipa isabusu lawsinbiro. Kappa yaba kaplaba matungda Birju pikliba ningthana yomliba mamom adubu mathanungda konsilli. Karigidamak Birjugi nupibu nungsi haitana halamlibano mihatpadu kanano. Haujik miyamda lanthokjari Suras athokpamgi khuida anauba Phunga Wari HINGCHABI AMASUNG ANURADHA. Thaina mamangaida khungang amagi sidaida Birju kauba thumok amadi yendai saba nupa ama leiramme. Mahakna numit khudingi khungangi tainabada leiba umangdagi uwa yanduna mayomda puraklamme aduga yendai amadi atai wagi pothok kaya marum saramme. Khungangi kaithelda yonduna hingnabagi pambai oiramme. Adubu phana su nomduna su apikpa khungang oibana mahaki potlamsingsi leibinaba midi mawatlamme. Birju hanadi thoidokna waramde. Tawbatabu handakta inongnongno masanupi ama ahanba oina phangjaraba matungda imungi awatbana khanghen henjilakpagum tawraklamme. Maramasina mahaki nupina hairaklamme. Nupa hanadi aikhoi ani khakta sari ngaidadi awatpa thoidokna leramde. Haujikti isanupi ama yausilaklabanina aikhoi anuba pambai ama puthuktuna sel tandaba yaroidawribu. Aisu angang masa senbanina nateng pangba sungamdre. Birjuna khomme. Aisu khalibani nupi. Kari kamdawraga sel thoknanaba honasigi haiduna. Ha aina tawgadaba aroiba pambai haibabu khungangsi thadoklaga leibak ningthawna leiriba saharda chatlaga thabak thirurasira haina khalabane. Kari wanoda nupa nahakna chatkhraga nasa apikpasiga aina karam lehawdawribano. Adugi sumathakta handak marakse leikaina kari karino yamna haine. Aidi nahak chathokibaga isase kibana thak niklibani. Leikaina kari hainariba nangsu kigankhrehe. Aduburo aikhoina leiriba khungangsigi tainabada leiriba umangda mitrang yamna haibi HINGCHABI ama marakta thoi hai. Mahakna ahing leikaigi loijaba sa uche kaya huranduna sai hainare. Aduna ai yamna kizai. Karisu kirunuda. Adugumba HINGCHABI karisu leiramloiko. Aina numit khuding umangda uwa yanba satlibase karisu thoidokpa akibagi samin udeko. Asumna Nepai chaubi mahaki nupi Birjuga wari kaya sanaramme. Mathangi numitni Birju mahausagumna umangda singyanba sanglamme. Mahakna numit khuding changba mafamdadi mata saba uwa phangdabadagi umangi asukpa maikaida asum sangsinkhiramme. Hairiba umangi mayai oirapna uwa khara yalaba matung mapun semduna thaurina setna laksilamme aduga matomta sole. Ngaihaktabu pothakigeda wamankre. Masi haiduna mahaki kokset loktoklaga prang kanthoklaga leimaida thaduna hiptharamme. Mitkup kharagi matungda mahak ningaidana tumthaki. Mahak kayam kuina tumthakibano khanghaudre. Mitkap thorakpa matamda umangi sa usek khongbagi khonjalna pungnin nilamme. Mambanasu amuk toiba karisu uramde. Mahak phuk haugatlaga soli. Aidi kuina tumluredana. Mama masadu nungsa thiram lagane. Asi haiduna
ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯥꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯕꯤꯔꯖꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇꯒꯤ ꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯔꯖꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯁꯤꯊ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯩꯅꯝ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯕꯤꯔꯖꯨꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯕꯤꯔꯖꯨꯅ ꯉꯛꯇ ꯐꯤ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯤꯔꯖꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯕꯤꯔꯖꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯥꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯕꯤꯔꯖꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯎꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯕꯤꯔꯖꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯤꯔꯖꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯃꯤꯍꯠꯄꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯤꯔꯖꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯅꯤꯡꯇꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝꯅꯇ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯅ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯊꯪꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ
ꯊꯧꯒꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯝ ꯇꯠꯅꯅꯕ ꯐꯨꯊꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯤꯔꯖꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ, ꯁꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯕꯤꯔꯖꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯕ, ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯥꯗꯦ, ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯖꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯄꯨ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯄꯨ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕ, ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯜ, ꯏꯁꯨꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯛꯄ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯥꯔ ꯂꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯃꯣꯝ ꯁꯛꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯁꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯁꯦ, ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯤꯔꯖꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯕꯤꯔꯖꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯠꯀꯛ ꯇꯧꯅ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯗ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕ ꯃꯤꯇꯤꯛ ꯃꯤꯔꯧ ꯈꯪꯕ, ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯖꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯅꯥꯎꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ, ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯕꯨ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯨꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏ ꯇꯧꯕ, ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯄ ꯄꯩꯊꯣꯛꯄꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ
harau harau kobide inakta phauba changbide mahak yamna saugalibasi karigino ningthongna noklaga khomme ipagi anu karisu khalunu mahaksu nangbu nungsiribane maramdo ipa haige taro nahakbu phangjaba mitkupta mahak yamna kana nakhiba thodok amadagi wakhal khara mimanadabane adubu isadi athoibini mahaksu nongmadi wakhal tarkhirida matamgi khonglei matung inna Anuradha laisa mapung pharak lamme mahakna laisa mapung pharak laba matamda phajabigi lairembi haibadumak oirakhi asuki matik ningthijaramme mipum khudingmak mahaki phajabana wari naramme ningthaunasu masa piba yaute haiduna Anuradhabu nupa amagum langi mahi masing khuchu khulai ningthina haihallamme masida natte asumbabu ikai khumnaba lairaba tola taraba kayagi mateng pangba leibaki wayal thauda loinana hauna lonsat kaya busu tambiramme Anuradhana nongma ahing amada yamna akiba phanglaba manglan ama manglamme manglan adu urubada mahak tumba kairamme amasung ahing sokpa mapi sintharaduna nong nganba ngairamme mathangi ayukta senabi manaisingna ningthauda tamlamme maja ibema ngarang ahingdagi ngasi phauba wa amata haidana kaptuna laihawi hairamme wafamdu tavada ningthausu nungsa thiraduna masanupi ki kada laklamme aduga hairaklamme ipagi saraihan isa kaiduraba sengna hayu nahak nasa nungaitabro hayu ipa lairi Anuradha kaplaga hairaklamme ipa ibungo ngarang namomgi khomlen manglanda asukpo umang amada thawai yaudraba nupi amabu nupa amana hikna kaptuna mateng pangbiyo haina lauke hairiba nupa aduna aibu munna yenglamlaga mangke mitkup khara lairagadi kaisom sangda nupa aduna aibu kaurakhe masibu kari wahangno ipa ibungo wafamdu tavada ningthau masa pumba tu sunglamme adubu yamna tapna hairaklamme ipagi anu mang haibasidi mangne asengba taibang natte karisu khalunuda mitkup khara leraga adumak akau parei sankhini masanupina khumme ipa ibungo summe ipana takpiba mang haibase taibang natte tawbadabu nasabu yarabadi konunggi kaisum sangmanungda amukta yengba yahanbiyu ningthongna phat khumlaklamme nate ipagi bema madu yaro kaisum sang haibasidi nupi masa amatana sangba yabagi chanabi laite mafam adudi mara leiba mi singtagi laifamni ningthaugi amata poksabi imombu mirol thungdaba kayagi kaisum sang aduda chatlaga kari tawruni madu yaroi ko Anuradhasu araiba nupi masa natte ningai horaklamme ipa ibungo ai kuiroi mai mit khumlaga mitkup amatani Iben dasiga satminajage ai kuijaroi asumna masagi ningaida ningthausu thingba ngamdre Anuradha mamai mamit phina yetlaga dasiga loinena kaisum sangmanungda sanglaklamme matamasida ahal oiraba birju makoi marang isom somladuna angaubagum lau khongba taramme leibak ningthau mihatpa mahak mihatpani mahakti migi masapu huranbani mihatpa ningthau haiduna koilau lauramme birjugi matauda Anuradhana sangsintuna birjuda wahang ama hangningbani adubu dasina Anuradhabu singthokiramme aduga hairaklamme masaibima thoklasi pantharagumse mase angaubani apai bana thombani kuina leiba yade thoklasi asumna Anuradhabu dasina namduna kaisum sangdagi puthoraklamme tawbatabu Anuradhagi pukningda wahang kaya laklamme angauba ahal asina karigidamak mapabung ningthaubu mihatpani hairibano konung yauraga leimarimbina dasibu tuminna kauthuklaga hanglamme madudi kaisum sangmanungda Anuradhabu karigi puribano dasina su isam samna kaisum sangmanungda yenglubani haijarabasu leimarimbina maning mamang kaklaga hangi dasi walot kanu birjuga Anuradhaga thengnakibra
ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯗꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯗꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯗꯥꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯗꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯗꯥꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅ ꯑꯩ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯗꯥꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯃꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯒꯅꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ ꯗꯥꯁꯤ ꯀꯤꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯗꯥꯁꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯔꯖꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯉꯩꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯎꯖꯩ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯔꯖꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯤꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯔꯖꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯊꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯠ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯕꯤꯔꯖꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯂꯦꯞꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯞꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯃꯨꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ
mitrang haibi sayon kaya onba ngambi hingsabi amana aibu hatnanaba lalong kaya sinki maramasina mahaki mitrang laiwa sangdanaba haiduna dhatu mapal yauna saba sanagi khudop ama ipu naija hanbana sibiki khudop asi sibadagi hingsabi gi mitrang laiwa aingonda amata sangkhide maramasina sauraba hingsabina thingel tainaba ngamdraga nasikhongda tainaba haibado thoklamme haibadi hingsabiduna ahing khungang kayada sangduna sanga hatpa numit khuding mi phakibagi hatkibagi wakatna laibakse tangdu leitadaba haibado oirame maramasina aina nongma hingsabibu lanthengnarage haiduna ahingda birju hoigi manakta leiba umang tamna satki adubu laibak thibadi aina hek yorokpaga hingsabina nahakbu pokpi namado aigi imang maktata makhauri saram met khaiduna hatok khirame maduda sunatte mahakna ningthana yomliba angang adubusu hatke honarakpa matamda aina aigi khuning thongda siba ipu naija hanjabana piba khudoptu lawthoklaga angang adutabu kanba ngamlabadi khandona khudakta langsin khibani khudop adu ubada hingsabidu adumak senkhre mitkup khara leiraga birjuna mahaki nupigi asiba haksang thengnakhibani masini haukiba wari matamasida anuradhana khommi ipa ibungo wafamdu leirabasu aigi mara leitraba apukbabu karigidamak kaisam sangmanungda namsinduna thambiribano ningthongna hairammi saibema nahaki apokpa birju mahaki nupi kainabadagi angawbagi matawgum oikhirammi wari amata laikhai tana saba yakhide aina mahakbu kayarak wari sananaba honaki adubu mahaki wakhalda asiba mahaki nupigi nakta aigi khudop phangki haibase kawba ngamkhide ningthogi wari pumnamak taruraga anuradha lepa leitana mapi sintharaklammi mangonda mapabung ningthaubu haningba poklobagi anutapki mairina sakpa hauraklammi tawbatabu masinna haidrabasu ningthongna khangladuna masanupibu nungsina konbirammi aduga hairammi madudi pumnamak haukhre ipagi anuradha asumbabu masak khangu takpirammi mathangi numitki numidangni anuradha matomta tumba yadabadagi phamungda phamlingaida thongnauda urammi mama lemerembina manai kanamata yaudana tuminna konungi mapalda thokhirammi mahak yamna singnana lona matung inarammi phana sangna chatlaba matungda leimarembi masinda laisol khara soladuna khudakta hingsabi ama onkhre aduga umangi surung manungda sangkhirammi anuradhasu hingsabibu uhandana surung manungda sanglaklammi haujikti mahakna ure asengba leimarembidi hingsabi aduna nungjaw amada punduna thamlammi aduga leimarembi saduna konungda hingsabina leibani matamasida leimarembina hairaklammi he pukhattabi hingsabi aibu asumna thamliba karigino aibu haujikmak hatokpiro ai yamna ware hingsabi noklaga khumlammi aigi thabak loidri ningthaubu hatlaga aina ningthau oina pankhini matam adu phawadi aina nangbu thamkhigani hairammi somdana anuradha yamna thuna selaklammi mapa ibungo ningthauda pau tamlammi madudi makhoigi manakta leiriba leimarembisi asengba natte hingsabina onbani haiba wa asini adubu ningthongna thajarabada mapa masa yamna yangna surung tamna laklammi matamasida hingsabi umangdagi thoraklaga leimarembigi saktam onthoklaga konung yaunanaba chatkhiba uhourammi masigumba matausi urubada ningthau adudi ngakpana kham thenglammi makhoi ani yamna thuna ipu naija hanjabagi manakta laklammi thokhiba thodok pumnamak tamlammi naija hanjabana khommi isu ibungo ningthau nahak konungda hanagum isam samna hanbikhro aduga hingsabibu losinanaba pambai ai hairage taro anuradha se isam samba nupi masana tene mahak khaktana hingsabibu maithiba piba ngamni ahal duna takpi bagi matung inna ningthau chatkhirammi mahakna chalamdaida mahaki khuning thauda siba sana khudop lawthoklaga
अनुराधागी मखुत्ता सिबिरम्मे नाइजा हंजबना अनुराधादा हाइरम्मे नहाकना सुरुंग मनुंगदा नुंसा सोर थिंगदुना तपना संगलागा सुरुंगी अरोइबा का अदुदा थालिबा थांगमई अमखक लैबनी मधु मुथतलबतदा हिंसाबीगी मसागी मित्रंग मांखिगदौरिबनी वाफमसी हाइरबा मतुंग अनुराधा सोर सांगना थिंगदुना यामना वाना थांगमई लैबा का अदु तमना यौरकलाम्मे अमसुंग थांगमई मुथतलाम्मे थांगमई अदुना मुत्खरबदा लैमरेंबी सारंबी हिंसाबी मसागी असेंगबा सक्तम ओलक्तुना सुरुंग तमना पाइरकलाम्मे निंगथौ अदुसु थांगसांग पाइदुना हिंसाबीगी मतुंग इनरकलाम्मे हिंसाबीना यामना साउना अनुराधा तमना सोंगसिलकलाम्मे तौबतबु अनुराधादा सोकपा ngamlamde मरमदी अनुराधागी मखुत्ता याई सेनबा निंगथौगी खुदोप सिरिबनी हारिबा तंजा असिदा निंगथौ यौसिलक्तुना हिंसाबीबु मंगक्सम ककलाम्मे हातोकलाम्मे हिंसाबी हेक सिखिबगा लैमरेंबीदा पुलंबा मित्रंगी नुंजाव अदुसु मांखिराम्मे असुम तौना असेंगबा लैमरेंबी निंगथौ अमदी अनुराधा कोनुंगदा यौरकलाम्मे निंगथौना अनुराधागी असेंगबा थौना उरगा महाकी मकोक्ता उप्पा निंगथौगी सनागी लुहुब लौथोकलागा मसानुपी अनुराधागी मकोक्ता उपसिनबिरम्मे अदुगा सिंहासनगी मपु ओइहल्लम्मे हौजिक्ति अनुराधा निंगथौ ओइहल्लम्मे निंगथौ ओइरबा अनुराधाना कैसुम संगदा लैरिबा वाखल चोइरबा असेंगबा मपाबुंग बिरजुबुसु लायंगलम्मे अदुगा हानगुम वाखल ताहंदुना महाकी अरानबा वाखल पुमनमग कोखनखिरम्मे थाबुम खरगी मतुंगनी सही नौरिबी नुपी मसा अमना निंगथौगी सिंहासनगी मपु ओइदुना लैबाक वायल निंगथीना ngakpa ngamba urubada hanagi ningthaugi bormantridi thamoi saklamme maram haibabu makoina lamjing lamtaktuna laisa mapung pharakpa nupi masa amada ningthongni haiduna makok nonba mahakna pamlamde maram asina anuradhabu mahan khraga mahak masamakna ningthau oiningba phawramme maram kayasi leibana mahakka yanaba phamnaiba amaga tanaraga hingsabina sikhi hairiba सुरुंगदु तमना लाकलाम्मे मखोई अनीना अनुराधाना मुथतखिबा हिंसाबीगी थवाई ओइरिबा थांगमई अदुबु कोइथि थिदुना अमुक सुखतलाम्मे थांगमई अदुना हेक नालकपा मिटकुप्ता सुरुंगी का अदुदा लमहुई अमना लाकना खोंगबा तारकलाम्मे मिटकुप खरा लेरगा मुसिन मुबा अचौबा लमहुई अमखक हिंसाबीना सिखिबा मफम अदुदगी थोरकलाम्मे अदुगा हाइरकलाम्मे बोर मंत्री अमदी फमनाइबा नखोई अनीबु अइना थागतचरी नखोइना अइबु अमुक हन्ना हिंगहनबिरे नखोई अइगी असेंगबा मरुपने नखोइना मतेंग पांगबिबगी पांगबिबा अनुराधा हाइरिबा नुपीदु अइगी नाक्ता पुरकलबदी अइना नखोई अनीबु मना साउना पीगदौरिबनी बोर मंत्री अमदी फमनाइबा अनीना लमहुइगी वाफम तारगा हराउना कोनुंग सत्खिरम्मे अदुगा अनुराधादा हाइरम्मे मजाइबेमा पुमनमक अवाबगी मसकने उमंगदगी थोरकपा यामना साथीबा अमुबा लमहुई अमना मियोय कया हाटख्रे हारिबा लमहुइदो ताइबंग मिरोलसु ngangi हाइनैदो हौजिक लेबाक मयामगी अवाबा कनबियुदो अनुराधाना खुम्मे मधुदी यामना लुबा वफमने हौजिकमक नखोय खरा चलगा लमहुइदुबु फानेनबा थौरांग तौत्रिबा करिगिनो बोर मंत्रीना करेमनरगा हाइरम्मे मजा इबेमा अखोई सोयदना चसगे इबेमदी निंगथौ ओजदुनसु नुपा मक्ति नतबनिना असोक अपन थोकपसु याय सिगुम्बा मतमदनी निंगथौ हाइबसी नुपाना ओइबा फै हाइनरिबसे अखोईगी लानमी तेंगोल पिबिरो अखोई थेंख्रगनी बोर मंत्रीगी वाफम तावदा अनुराधा मिटकुप खरा तुमिन लै अदुगा हाइरकलाम्मे ताव बोर मंत्री नहाकी वांगांग चेक्सिल्लो लमहुई मसा अमा खुदुम सनबा हाइबसिदी लानमी खरना इराय लाइना ngамफम थोई हाइना खलुबनी नहाकी वाफमना अदु योरबदी अई इतोमता चटकनी नखोई कनामता थौगल इलकपा यारोय अनुराधा खुलाई मतिक चाना पाइदुना अयांगबा सगोल तोंदुना सुरुंगी माइकई यौरकलाम्मे सुरुंग मनुंगदा लमहुई अदुना नापल तौना हाइरकलाम्मे ngasiदी मजा इबे मसी लोइसिनबा तारे अईदी नहाक्तबु ngairibani लमहुईगी वा तारगा अनुराधाना खुम्मे हे हिंसाबी नहाकी मित्रंगी थांगमई कनाना थानगतली
ꯊꯥꯡꯃꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯞꯁꯨ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨꯕꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯤꯛꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯐꯛꯅ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ